Canciones de hace 51 años. ¿Recuerdas cuando esta canción marcó tu juventud? ¿O cuando esta otra te hizo bailar por primera vez? Era 1974 y las radios encendían recuerdos, sueños y esa sensación de que todo era posible. Quizás estabas en un bar con amigos o tal vez manejando tu primer auto y de pronto esa melodía sonaba y el tiempo se detenía. Hoy vamos a volver a ese instante, a las canciones que marcaron una época, pero también a las que marcaron tu vida. 14. Dancing Machine de The Jackson 5. Hace 51 años, un grupo de hermanos cambió para siempre la manera de moverse al ritmo de la música. The Jackson 5 nos presentó Dancing Machine y con ella, una revolución silenciosa en los salones de baile. Era una invitación a levantarse, a sentir la música en cada músculo del cuerpo. Los televisores en blanco y negro apenas podían captar la energía de su actuación en programas como Soul Train. Michael, con apenas 15 años, lideraba con una fuerza que desafiaba su edad. Su famoso robot, ese movimiento mecánico y a la vez hipnótico, se convirtió en una marca registrada de los años 70. Y no era solo un truco, era la expresión de una generación que necesitaba bailar para olvidar la presión de un mundo que cambiaba muy rápido. Dancing Machine no fue el primer sencillo de los Jackson que impactó al público, pero sí consolidó su habilidad de mezclar funk y soul con algo que más tarde llamaríamos disco. Fue un momento en que la televisión y la radio trabajaban juntas para que un tema viajara de ciudad en ciudad, haciendo que niños y adultos compartieran la misma pista de baile en la sala de su casa. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Rock Your Baby de George McCrae. Al mismo tiempo, en los estudios de Miami, George McCrae estaba a punto de cambiar la cara del soul y del disco con Rock Your Baby. La historia detrás de esta canción es casi mágica. Fue escrita y producida por Harry Wayne Casey y Richard Finch, quienes querían crear un sonido suave, sensual, capaz de atrapar a cualquiera desde la primera escucha. Lo que hizo especial a este tema fue su sencillez, un ritmo constante y una voz cálida que lograba hacer que cualquier sala, cualquier cocina o cualquier terraza se convirtiera en un lugar para bailar, no importaba la edad. La canción conectaba con todos. Fue número 1 en varios países y su éxito inauguró una era en la que la música disco empezaba a dominar las listas de Billboard. Un dato curioso, McCrae jamás imaginó que su sencillo se convertiría en un himno de los clubes nocturnos. Mientras grababa, apenas pensaba en que la canción tendría repercusión. Pero cuando escuchó las primeras reacciones del público, supo que había creado algo más que un hit. Había logrado un momento de conexión universal. Deja tu like si te gustan más las canciones de los 70s que las actuales. 12. You're the First, The Last, My Everything de Barry White. Barry White le daría otro sabor a la década, cuando llegó con su voz profunda y su presencia imponente. You're the First, The Last, My Everything no era solo un tema más de su repertorio. En su momento, fue una declaración de amor que cruzaba generaciones. Cada palabra parecía envolvernos en un abrazo cálido y eterno, una promesa que resonaba más allá de los parlantes. En 1974, cuando la canción dominó las listas, el mundo vivía tiempos complicados, crisis económicas, tensiones políticas, cambios sociales. Pero la música de Barry White ofrecía un refugio. Su estilo, mitad soul, mitad disco,
Hablaba directamente al corazón, recordándonos que aún en medio de la incertidumbre, el amor y la pasión podían encontrarse en los detalles más simples. Lo que muchos no saben es que Barry White también era un hábil productor. Supo combinar orquestaciones con ritmos bailables, creando un equilibrio que pocas canciones lograban. Y, aunque su voz era su carta de presentación, era la emoción que transmitía la que mantenía a la audiencia pegada a la radio o a la televisión. 11. Rock the Boat de The Wiz Corporation. Y en medio de este paisaje musical llegó Rock the Boat de The Wiz Corporation. Considerada una de las primeras canciones de disco auténticas, rompió moldes con su ritmo contagioso y su frescura inmediata. Cuando salió al mercado en 1974, pocas personas imaginaban que se convertiría en un referente. Era una mezcla perfecta entre soul y los primeros sonidos disco, con un coro pegajoso que hacía que hasta los más tímidos se levantaran a moverse. Y para muchos, la canción evocaba los días de verano, las fiestas junto al mar o las reuniones en los jardines de la familia con amigos y vecinos compartiendo risas y bailes improvisados. Rock the Boat fue un éxito inesperado, algo que aún hoy sorprende a quienes estudian la historia de la música. El grupo había tenido otros temas antes, pero ninguno captó la atención del público con tanta fuerza. Fue un testimonio de cómo, en aquel entonces, una canción podía surgir de la nada y transformar por completo la escena musical. 10. You Make Me Feel Brand New de The Stylistics. Taught me how to live again. Y justo cuando más necesitábamos ternura, You Make Me Feel Brand New de The Stylistics se sintió como un abrazo, una especie de declaración de gratitud. Con esa voz suave protagonizando el tema, este se convirtió en la banda sonora de miles de historias de amor. Para muchos jóvenes, fue la canción que sonó en su primera cita, en un aniversario o en una despedida que dolió más de lo esperado. La letra hablaba de alguien que te devolvía la fe, que te hacía sentir nuevo, y eso resonaba en una época donde muchos buscaban empezar de nuevo. Detrás del tema hay un detalle hermoso. Fue escrita por Thom Bell y Linda Creed, una dupla que supo combinar el alma del soul con una sensibilidad única. Creed, quien luchaba con una enfermedad grave, plasmó en sus letras una profunda gratitud por la vida. Tal vez por eso, cada verso tiene ese toque de esperanza. Cuando escuchamos esa voz, uno no puede evitar cerrar los ojos y pensar en alguien que alguna vez nos salvó del vacío. Es una canción que no envejece, porque el amor verdadero tampoco lo hace. 9. Kung Fu Fighting de Carl Douglas. Ese mismo año, mientras el soul seguía dominando las radios, un sonido completamente disruptivo y divertido golpeó con fuerza en todos lados. Carl Douglas lanzó Kung Fu Fighting, una canción que parecía una broma, pero terminó conquistando al mundo entero. Inspirada en el auge del cine de artes marciales, sobre todo por Bruce Lee, el tema nació casi por accidente. Se grabó en apenas 10 minutos, como un tema secundario. Pero lo inesperado ocurrió. El público se volvió loco. La mezcla de ritmo bailable, gritos orientales y una energía desbordante hizo que millones se levantaran a imitar patadas y movimientos imposibles. De repente, los clubes y las fiestas estaban llenos de gente practicando Kung Fu en la pista de baile. Fue un fenómeno cultural. La canción cruzó fronteras, se tradujo, se versionó y se convirtió en uno de los sencillos más vendidos del año. Hoy, escucharla es volver a verse riendo con amigos, con pantalones acampanados y el peinado al viento, en una época en la que bailar era sinónimo de libertad. ¿Cuál es tu canción favorita de esta década? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos.
8. Benny and the Jets de Elton John. Vemos esa imagen y de inmediato reconocemos a Elton John, con su extravagancia, sus lentes brillantes y su talento infinito. Benny and the Jets fue una de esas canciones que nadie esperaba que funcionara y sin embargo se volvió legendaria. Era una especie de sátira sobre el mundo de las estrellas del rock, sobre el negocio y la superficialidad, pero con tanto estilo que la mayoría simplemente la disfrutó por su sonido inconfundible. Su ritmo pausado, su piano poderoso y ese toque de público falso en el fondo la hicieron única. Hay algo fascinante en cómo Elton, con su voz quebrada y llena de matices, logra transportarte a un concierto que nunca existió. Muchos creyeron que Benny and the Jets había sido grabada en vivo, pero todo era un truco de estudio. Un truco que, sin quererlo, hizo historia. Cada vez que suena ese coro inolvidable, es imposible no sonreír. Es el recuerdo de una época en que la música era atrevida, divertida y un poco rebelde. 7. When Will I See You Again de The 3 Degrees. When will I see you again? Las buenas canciones no solo se escuchan, se sienten en el pecho. When Will I See You Again, del trío femenino The 3 Degrees, es una de ellas. Su tono suave, melancólico y elegante nos habla de la distancia, del amor que se escapa entre los dedos. En 1974 fue un éxito que sonaba en todas las radios. Las voces de esas tres mujeres parecían venir de un sueño. Era una canción perfecta para las despedidas, para los amores que no podían ser. El productor Kenny Gamble buscaba capturar el sentimiento de las relaciones modernas, donde la inmediatez y los cambios hacían que el amor se volviera frágil. Y lo logró. Cada verso de When Will I See You Again suena como una pregunta lanzada al viento. La canción tuvo un éxito inmenso en Europa y América, pero su verdadero poder fue emocional. Era el reflejo de una época donde la gente aún se decía adiós en persona, y donde las canciones servían para decir lo que las palabras no podían. 6. I Can Help de Billy Swan. Obviamente teníamos que hablar de esta melodía, una canción que mezcló el espíritu del country con el pop de una manera sencilla y encantadora. I Can Help de Billy Swan fue un tema que parecía salido de una tarde cualquiera en el sur de Estados Unidos, con su ritmo ligero y su letra amable. Era una época en la que la gente todavía creía en la camaradería, en tender la mano, en la amistad sincera. Todos se veían reflejados en esa letra. Por eso, I Can Help conectó tanto. No hablaba de grandes pasiones ni de lujos, sino de algo mucho más valioso: la bondad cotidiana. No muchos lo saben, pero el mismísimo Elvis Presley amaba esta canción. La escuchaba constantemente y poco después la grabó él mismo en sus últimos años de carrera. Eso demuestra el impacto que tuvo Billy Swan con un tema que no pretendía cambiar el mundo, pero terminó dejando huella. Cada vez que suena esa melodía alegre, uno recuerda esos días simples, cuando bastaba una sonrisa o un gesto amable para arreglar el día. 5. Sha-La-La Make Me Happy de Al Green. En 1974, cuando las calles todavía olían a vinilo nuevo y la radio era el corazón del hogar, Al Green nos regaló una canción que parecía sonreírle a la vida. Sha-La-La Make Me Happy no pretendía cambiar el mundo, pero lo lograba, con apenas unas palabras y una melodía que acariciaba el alma. La canción tenía algo mágico, esa alegría sencilla que solo podía nacer del soul genuino. En una época en la que el mundo buscaba esperanza entre los restos de la guerra y la desilusión política,
Al Green nos recordaba que la felicidad podía encontrarse en lo pequeño, en una mirada, en un amanecer, en una persona que te hacía sentir en casa. Al Green había pasado por momentos duros en su vida, y sin embargo, en esta canción parecía haber alcanzado una paz interior que pocos artistas logran. Su voz suave y cálida se deslizaba como una caricia sobre las notas, y ese coro que repetía con dulzura era casi una oración, una forma de decir que no todo debía explicarse, que a veces bastaba consentir. 4. Queen of Clubs de KC and the Sunshine Band. Mientras algunos artistas apostaban por el soul más íntimo, un grupo de Florida decidió encender las pistas de baile. KC and the Sunshine Band presentó Queen of Clubs, una canción que marcó el inicio de lo que sería una de las bandas más alegres y contagiosas de toda la década. Antes de sus grandes éxitos, esta canción fue su carta de presentación. Tenía ese ritmo irresistible, ese sonido que hacía imposible quedarse quieto. Era como si la música hubiera decidido sacarte a bailar aunque no quisieras. La letra hablaba de una reina de los clubes, una mujer que dominaba la pista con su presencia. Pero detrás de la historia había algo más profundo. Era una celebración del espíritu libre, de la noche, de la energía juvenil que todavía vivía en todos nosotros. Quizás Queen of Clubs no alcanzó los primeros puestos en todas las listas, pero fue fundamental para abrirle las puertas al grupo. Gracias a ella, el mundo conoció el estilo que luego haría de KC and the Sunshine Band un fenómeno mundial. Suscríbete al canal si quieres que recordemos más años mágicos a través de la música. 3. Best Thing That Ever Happened to Me de Gladys Knight, The Pips. No hay manera de hablar de 1974 sin mencionar una de las voces más conmovedoras de todos los tiempos, Gladys Knight. Con Best Thing That Ever Happened to Me, nos entregó una de las canciones más sinceras y profundas sobre el amor y la gratitud. Gladys nos hablaba de reconocer lo bueno que alguien ha traído a tu vida, no desde la dependencia, sino desde la gratitud madura. Era una canción para adultos, para quienes ya habían amado, perdido y aprendido. Y detrás de ella, The Pips completaban la armonía con esa elegancia tan característica del soul clásico. Era el tipo de música que se quedaba en el pecho. Un dato curioso, la canción fue grabada originalmente por Ray Price en el mundo del country, pero fue Gladys quien la transformó en una joya del soul. Una prueba más de que, cuando algo se canta con el corazón, trasciende géneros y fronteras. 2. The Love I Lost de Harold Melvin, The Blue Notes. Pocas canciones capturan tan bien el sabor agridulce de un amor perdido como The Love I Lost. Harold Melvin de Blue Notes, con la voz de Teddy Pendergrass al frente, podemos decir que lograron transformar el dolor en una melodía bailable. Era el inicio de lo que más tarde se llamaría el sonido proto-disco, canciones que te hacían moverte incluso cuando hablaban de tristeza. Y ese contraste fue lo que hizo tan especial a The Love I Lost. Se sentía como una forma de sanar bailando. Teddy Pendergrass, con su voz rasposa y llena de emoción, parecía cantar desde un lugar profundo. Cada palabra era una herida, pero también una afirmación de que la vida seguía. El público lo sintió. El tema se convirtió en un éxito enorme, y muchos aún recuerdan haberlo bailado sin darse cuenta de que estaban llorando por dentro. Y tal vez por eso, aún hoy, al escucharla, uno siente una mezcla de melancolía y fuerza. Es el eco de los amores que se fueron, pero también el recordatorio de que seguimos aquí, vivos, listos para volver a amar. 1.
For the Love of Money de The O'Jays. Y si hablamos de canciones que trascendieron su tiempo, For the Love of Money es una de las más poderosas de toda la década. The O'Jays tomaron un tema del que no todos se atrevían a hablar, el poder del dinero y su influencia sobre el alma, y lo convirtieron en una advertencia musical que todavía resuena hoy. Con ese bajo hipnótico y esa voz firme, la canción te atrapa, pero lo que realmente la hizo memorable fue su mensaje. En una época en la que el mundo empezaba a rendirse al consumismo y la apariencia, The O'Jays nos recordaban algo que muchos preferían no escuchar. El dinero puede comprarte muchas cosas, pero no puede comprar tu esencia. Seguro recuerdas cómo la canción fue usada años más tarde como tema de la serie The Apprentice, pero en su origen era una crítica, no una celebración. The O'Jays hablaban desde la preocupación por los valores, por cómo la ambición podía corromper incluso a los más puros. A veces, la música tiene la capacidad de decir lo que muchos callan, y en 1974, For the Love of Money se atrevió a hacerlo. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones, si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.